Tin lombor mazé iskul fuaindóre duiyan hotá hoitó mone hoódde ki hoilé, hoilé ekkán de asé, feiña hoóde íbar loi, Sikeng edde Seidde duwen tuwe goijjá asé. Sikeng edde Seidde hoóde íba feiña loi duwen tuwe goijjá hámica asé. Te tolla bana iskulor mazé aiyóre fonná zendilla gorí foribá, héndilla Sikeng edde Seidde yó tuáñrattú konfam bana foribó. Seidde mazé foila cúrur mazé tuáñra nizor koumoré ador goródde Seidde yián raká foribó, aññí fonná foribó, añár koumolla faida goijjí, modde hotá yián dilot táka foribó. Aññí fonná foridde añár koumoré faida gorí dibolla. Yián hoóde miyucai Seidde. Ze manúic dilor mazé nizor koumoré ador goródde dil táibo, manúic íbaye honódin nizor koumoré dukkót toron gorí no faribó. Manúic íbaye nizor koumoré ar uggwá koumor áta zulum gorá bái no faribó. Manúic íbaye nizor uggwá koume hosúri goillé dua, íbaré maf gorí di faribó de, íbaré zulum gorí no faribó. Ín hoóñtte manúic íbar dilor mazé nizor koumoré ador goródde miyucai Seid hoóde íba tákile. Arekká de Sikeng, afsus, yián de asé aññí hoitó no saitó, añáttu hoó forer. Rifuzir kemot aiccí de 2, 3 mac, 4 macor. Aññí rasta boiçá honikka salam dóde, dua dahá no za fuainde. Ar fuainde rasta boiçá solafira goréde honó simen sigen nai. Te iskulla fuainde tuáñrattú oinno fuain asé de híinoré dua sempra boniyóre, tuáñra iskulla fuaindóttu ín gorí dahá foribó. Dhoóñror izzot gorón, cóñçoré rahám gorón, rasta gáth, rasta boiçá insánor lói solafira gorón. Ín tuáñrattú daháile, tuáñra daháile oinno fuainde dekíbo de. Tuáñra iskulla fuaindóttu age dahá foribó. အစီအစဉ်လေးအရ ဆရာဦးယာကုပ်မှ ဘုရားရှိလျှင် ရိုဟင်ဂျာကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရဲ့ အနာဂတ်ဘဝ ထိန်းသိမ်းနိုင်ဖို့နဲ့ပတ်သက်ပြီး ရှင်းလင်းတင်ပြပေးပါရန် ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် ပန်ကြားလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Óite fare onora añáre honikka no sino. Ekka baiththá gorí añáre introduction di faijjum. Añí óilde Muhammod Yakub. Añí de asé Mundu Siddhafara táki. Añí zati Tombazar. Añí Busidong iskúlottu fas óiyi. Aikkabottú BSc loiyi, Rengunor mazé MSc uiththí. Yar baade aiyóre mastori goijjí Nainchong iskúlot, tarfore WFP de MSF or mazé bout bosór sóri goijjí, manager asán loiyóre. Toi yián añár baiththá introduction. Te aiccí de bout deri no ór ekule. Onora furan 2017-16 or mazé de manúic ókkol beci asó. Aiyóre 2-3 mac aní gór aiccí de. Aiyóre kemot de aijjó guñça saiya no ór iya. Toi iskul ókkolottu mastor ókkole beci welcome goijjé. Yar age yó Haiyaburi Attari Chongor mazé, Supebiya Kena mazé aiyóre mingma hoiyi, Sudi de asé. Toi cúkuriya beggúnore, daháiye de yián de ar ere kessú hotá hoibálla buli ere sizin raikké de yián beci cúkuriya. Ar daháiye de sizin goijjé de ítarare de mastor tarare beci cúkuriya. Toi edún lamba cúñça hotá hono hoi no zani yó. Toi baiththá gorí añí hotá hoiyum, ziín niki beci important buli añí buzí. Óite fare onora yó buziba. Zedukkún re asé eriya, Lumu re, Naiye re, Sair re, zedukkún re ókkol asé duniyar mazé, re ín beggín de asé, zodi Paiñare loiyóre cúru gorí zai fare de óile, re ín beggún muúmikká zaiyóre Omrangore cúndor ó, cánti ó. Zodi re ínore elóm loiyóre cúru gorí no fare de óile, hoddúr zaiba de hín golti ói zagói, hoddúr zaiba de hínor mazé mistake ói zagói, nuksan ói zagói. Zendilla niki kissú kissú sis ókkolor mazé nuksan óile koum beci dure fori zagói. Ar Bormisor mazé zega bom asé, ál gora golti óile bóle 1 bosór duk fa de, dán 1 bosór no deri, ar 1 bosór cúndor gorí goille ói zaibi. Biya gora golti goille bóle zomam bór duk fa. Thík asé, golti ói zaibo biya gora. Zodi naiyare gora golti goille bóle koum thíyaye, koum foila de tuñí biya no gorí, tuñí ekzon duk faiyó de, tuáñr ek family duk faiyó de. Zodi naiyare mazé golti goille bóle koum thíyaye duk fa gore. Zibare fran san goitte beci muckil ói zaibo. Toi añí bari gorí hoito saidde ki hoile, añára zedikkín re así, beggúnore elómottu cúru goijjum. Elómottú cúru gorí ere, elómottú cúru gorí faribálla agottú nizor fuaindóre fonná foranná bicí zoruri. Nizor fuaincándóre fonná foribálla. Nizor fuaincán elómdar ói faribálla. Beggún elómdar ói faillé be muúmikká zindigi ekkán cántir zindigi edde, báfi zanibou de zindigi yían aái faribálla. Aññí buzí de sóuban hotá hoiyóre aññí céc gorí diba. Eçé duiyán de asé maa bafolla, duiyán de asé mastor ókkolólla, ar duiyán de asé iskulla fuaindólla. E sóuban hotá hoiyúm baade aññí lami zaiyum. Hoilé cúrur mazé maa baforé hoitó hoódde ki en hoilé, fonná yattún aró gom zaga fuaindóre fonná foraibálla ar faiba de hoçé tuáñra. Añáttu fuaindóre ailla bad di feçaibálla yó di feça no forer. Moris sara, baiyonor sara mazé faní dite yó di feça no forer. Hálor mazé mas saite yó di feça no forer. Mace mace, mace mace racon aái zai zai sura eri farer, ar to hono prokar muckil nai. Endilla hálotor mazé yó zodi añára fuaincándóre fonnát di feçai no fari de óile, iskulot di feçai no fari de óile, añára faijjum hotá. Decót tákite añára bicí dukkót accílam. Ek dhákottú fuar fonná tákile ar ek dhákottú nizor mitazur fet salaibálla buli óre bout dhikká ham ókkol añárattú gorá foijjé. Ér uottú añára bout zulum ókkol gorí accílam. Tóile añárattú kúb muckil ói giyói fonná foraite fuaindóre. Aijja ei hálotor mazé eçé así de, eddúror mazé añárattú ki muckil asé hoó fonná foraite? Hono muckil nai, zodi dillán táki re. Hétolla maa baforé aññí request goittó saidde, onorár fuaindóre oinno honó ekkán sukulor mazé no félaiyóre, serof elómor sukulor mazé rakó. Elómor premise or mazé rakó. Elómor premise ottú baáre zaito no diyó. Dui lombor, maa baforé hoitó saidde arekkán dui lombor hotá ki hoilé, elóm hodin bicí ful sis. Ín zattar eçé no za. Zattar eçé no za, zete elómdar ói no fare. 10 kelasor mazé 1000 gó fuain táile ín 200 500 de. Kolejor mazé 100 zai fare de. Kintu kolej furafán fori ai faille 50 zon ai fare de. Mazé mazé, mazé mazé beggún goli zagói. Hétolla fonná ful sis. Tó ful sis yíanoré hásil gorí faitté maa bafor dua bicí zoruri fuaindólla. Ze dua niki Allaye honó forda sára kobul goré. Tó tuáñra maa bafe fuaindólla dua goríba, fuaindóre elómor maholor mazé rakíba. Ei duiyán hotá maa bafolla, ar duiyán hotá mastor ókkolólla. Mastor ókkole fonná forar, iskulor karikulam loiyóre fonná forar. Kúb dicá gorí fonná forar, macállah, thík asé. Fuaindóin guntú loiyóre fañsor, dui bata, tin bata, sair bata guntú loi fañsor. Thík asé, iín asé iskulor fonná. Bana iskulor fonná loi manúic elómdar ói no fare. Iskulor fonná baade baáror fonná yó lage elómdar ói faribálla. Fonná loi faribálla no, fonná loi faribálla ki? 10 kelas fonná foille iskulot fori fora din foille ói za ki? Elómdar ói faribálla, buzí sinti faribálla, baáror elóm bicí zoruri. Hétolla mastor ókkol aññí request gorídde duiyán, ekkán diki onorá iskulor kitabor fonná baade oinno prime boi ókkol, garilu boi ókkol, sazi sagum prime boi ókkol, ar asé kobbiya prime boi ókkol, paji prime boi ókkol, iskulor time, fonná time baade oinno endilla time rakíyóre iín goríbolla aññí request gorír. Ar ek hotá request ki hoilé, zeddúr fare eddúr iskulor honó ekkán kunor mazé ek hotá gura mikká uggúa armali loiyóre hodún kitab zoma goríbolla kucíc goríba, ziín niki fuainde iskulor baáror kitab lof fán. Yían bicí zoruri. Añárar iskulor mazé, hár iskulor mazé, Bormar mazé library asé, secretary asé. Secretary hín ottú asé, maincé bicí fonná faito. Éçe yó foitto zon daitto de no. Ziíne fonnáre elómore rula gorí ítara zaiyóre, éçe zaiyóre, ín foitto goi. Zetará foitto ítara kamiyab ói giyói. Zetará bana iskulor fonná óile ítara iskulor fonná 10 kelas fañs óiye bondor. Íte fañs óibolla yad goijjíl de ba fañs ói baade forai giyói. Mogor baáror kitab ókkol loi lagoille aró bec knowledge ókkol fa, bec ki ókkol fa. Te mastor ókkolore request e duiyán, ekkán diki iskulor baade oinno prime boi ókkol, fuaindór torkilla buli oinno prime boi ókkol goron, ar ekkán diki ekkán gura mikká library, kitab ókkol tuwai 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 ere aní ere zoma gorí fuaindóre forai faribálla kucíc goron. Tin lombor mazé iskulla fuaindóre duiyán hotá hoitó mone hoódde ki hoilé, hoilé ekkán de asé, faiya hoó de íbar loi, Sikeng edde saidde duwentuwe goijjá asé. Sikeng edde saidde hódiba Panyali duwentuwe goijjá ham iccá asé. Te tolla bana iskulor mazé aiyóre fonná zendilla gorí foribá, héndilla Sikeng edde saidde yó tuáñrattú konfam bana foribó. Saidde mazé foila cúrur mazé tuáñra nizor koumoré ador goródde saidde yián raká foribó, aññí fonná foribó, añár koumolla faida goijjum, moto hotá yián dilot táka foribó. Aññí fonná foridde añár koumoré faida gorí dibolla. Yián ar hóde miyo cai saidde. Ze manúic cúa dilor mazé nizor koumoré ador goródde dil táibo, manúic íbaye honódin nizor koumoré dukkót toron gorí no faribó. Manúic íbaye nizor koumoré ar uggwá koumor áta zulum gorá fai no faribó. Manúic íbaye nizor uggwá koume hosúri goillé dua íbaré maf gorí di faribó de, íbaré zulum gorí no faribó. Ín hoóñtte manúic íbar dilor mazé nizor koumoré ador goródde miyo cai sai hódiba tákile. Arekká de Sikeng, afsus, yián de asé, aññí hoitó no sai, tuáñrattú hoó forer. Rifuzir kemot aiccí de 2, 3 mac, 4 macor. Aññí rasta boiçá honikka salam dóde, duan dahá no za fuainde. Ar fuainde rasta boiçá solafira goréde honó simen sigen nai. Te iskulla fuainde tuáñrattú oinno fuain asé de híinor uddúa sembra boniyóre, tuáñra iskulla fuaindottú ín gorí dahá foribó. Dhoóñror izzot gorón, cóñçoror rahám gorón, rasta gáth, rasta boiçá insánor lói solafira gorón. Ín tuáñrattú daháile, tuáñra daháile oinno fuainde dekíbo de. Tuáñra iskulla fuaindottú age dahá foribó. No? Hétolla tuáñra sigen loiyóre tákiba, nizor koumolla saidde, miyo cai sai hódiba rakíba. Ekkán, arekkán deki, aññí foittá zagar mazé hámica hoói, añáre añár ustade hoóil, aññí tuáñrare hoóidde. Yián hámica mone raikkó, ze fonnágin foribá, fonná foribár cót bicí zoruri, yián mone raikkó no. Añár ustade añáre hoiyé de ki, tottú zodi, añár ustade añáre hoódde, tottú zodi zindigi bór uggwá bála mastor bointo mone hoilé, bála ustad bointo mone hoilé, ek motta gom cárit boni faribálla kucíc goris. Ken? Zindigi bór bála ustad bointo mone hoilé, ek motta ki ówa foribó manúic íbattú? Ek motta gom cárit ówa foribó. Gom cárit háre hoó? Mastore forá de híinore zetukkún no buzé, etukkún mastorottú tin motta ullai fusár loi, ullai fusár loiyóre, zetukkún yián zani no zagói, hétukkún mastorore eri no dite fare, hoó de gom cárit. Mastore nále loi hoilé, no buzí baade yó nále fare hoiyóre zagói diba, íba gom cárit né? Íte yián buzí faijjé né? No faillé íte ustad boni faribó né honódin? No faribó. Hétolla ek motta gom cárit bona foribó, zodi zindigi bór gom ustad bonito mone hoilé. Hétolla ek motta gom cárit bonibálla kucíc goijjó, muúmikká zindigi bór gom ustad boni zai faribá. Toi aññí eddukkún lamba hoitó no sai ar, acá gorí onora añár hotár uore amol goríbo buli aññí acá gorí, ar fosón goijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shwe Plus Private School မှာ ဆရာဦးယာကုပ်အား အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။